Nurkattam, Kirsipuu. Jürgens. Meist on tema peal, otsib välja söötu nüüd. Nurkattam lõpuks sinna vabaviskele joonele. Lõikab. Annab palli kätte. Korvi alla sööta. Brownlee. Välja sööd. 45 pealt kolmene ja esimene. Ramos. Peres. 8 sekundit keskpositsiooni vise. Ja kottis ette. Riismo korvi alt, nüüd pannakse seal käsi peale. Punti lisame ei saa. Peres. Lõpuni välja ja see just üle pikka aja tuleb. Siit sekundit jääb. 4, 3. Riismo nurgas. Ja läheb see sisse. Nii et Eesti koondised, vähemalt 4 meest saab ikka palli puutuda. Ilver. Ja tuleb veel ja ikka 40% need kolmest meil on ja läks kaitses ka veel. 25 sekundit, 49-32. 45 pealt ja tuleb Filippiinid. On meil lõppenud 49. Jarko tahab jõuga seal ette võtta, nagu ma ütlesin, endiselt tema nulli peal. Brownlee, oppa! Targat tegi. Võistis seal Ilveri. Tema 12 kirjas Peres. Võtab 1-1 ette. Leiab sööduga väljast. Pall keerab välja. Jardo. Ja ei tule neid esimesi punkte. Nüüd Brownlee läbi õnne. Kõvasti on juurde pandud 3 sekundit. Pehka. Keeruline vise. Ja tuleb esi. Välja sööd, kas veel üks? Ja tuleb raun! Ilver hetkel korvi poole ei vaata, Jürgens 10 sekundit jääb. Läheb kehasse ja ei sisse, see ei lähe, aga Ilver... Siis kasemets ja Kirsipuu vahestavad. Päris ilus korv siin on selle ees. Oi, kui keeruline! Ja läheb ka üle rõnga ja jõutakse ikkagi visk. Roundi. Üle 5 meetrise Taavi Urkatame käe. Riit lehistaks. Kaks mängijat tuleb sinna peale ja tuleb ka siit palli kaatus. See on 14. Ja 2+1. Ära, et see vahe oli 22 punkti esimesel poolel Eesti koondis. Meil lõppenud 64-50. Ja Veena vasaku käega laua põrkest. Ja Veena seal mitte ühtegi punkti veel visanud. Et tema sõõtu sinna ei tule. Korvi alla ja nüüd Jardo viskab. Jürgens tuleb kärri katte pealt üles. Ja sõõt on veidik ebatäpne. Kolmene. Oi kui valus. Oi sõõt Ilver Jürgens. Oi kui kõrgele Brownlee kerkis Ilver. Nurgas ja tuleb veel. Juba kiires. Ja Carlos Jürgens. Kel viga teha. Oi, ja see on see, millest ma räägin. Ja kärri saab. Üle on me mäng siis Soomega. Ühe päeva saame puhkust. Riismo teeb sellest taga. Ai, ja laua põrkes ka veel ja Jukkale. Viske kätte ja kärri lõpuks selle laua palli nopib endale. Asi on tehtud Carlos Jürgens. Filippiini pooled siis White Ramos.